barыбызга салымдар ва салаваттар болсун. Mana şu жакшы күнгө жеткизгениге, көрсөткөнүгө барыга бейинсеп шүгүр. Бул алтадырда шуну менен экинчи үйдүн ачылышы. Кудай кааласа, биздин элибиздин ынтымагы, биримдиги, аксакалдуулугу, жаштар ушул кайрымдуу болгону бул элибиздин келечегиге ушу бир фундамент да. Мына элибизде канчалаган адамдар жүрөт, жашап атат. Жери жок, жери болсо үйү жок. Мына 73-жылдардан Алла разы болсун. Мына ошол биздин курумдарыбыз, биздин элибиз ошо 73-жылга мына биздин кийинки ишти колдорго алчу азаматтар мына уюшуп, мына ушул жакшы саамалыкты баштаптылар. Мына кылган иштеринин, эмгектеринин үзүрүн мына жээнибизге бул үй кут болсун. Алла таалам бул үйдөн бакыт берсин, талай берсин, өссүн, оорубасын. Kim mına şuğa salım kılgan bolsa, kolu menen, pulu menen, sözü menen, kengeşi menen bergen bolsa, Allah'a dağın Allah Taala'nın iki dünya baktırlık bergen bolsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bardık maktollar Allah'a olsun. Mına şul yüzdü turuzganга jardam bergenlerden Allah Taala'm razı olsun. 73-жылдагы жылы төрөлүп мына ушуга жардам берген азаматтардан Allah Taala'm разы болуп, эки дүйнө бактылыкты берген болсун. Жана ушунда иштеген усталар, кызмат кылгандар, карындаштары, жеzelерибиздин баардыгын кандай жакшы максаттуу тилектери болсо Allah Taala'm берген болсун. Жоткондо жолдору болсун, жолдору шыдыр болсун. Allah Taala'm бала берсин, бакыт берсин, өссүндөр. Кандай ой максаттар болсо Allah Taala'm берген болсун. Балдарыдан алым, хафизалар, алымалар, карылар чыккан болсун. Баардыгыңарга Алланын тынчылыгы, аманчылыгы болсун. Ушул үйүбүз бактылуу болуп, дагы бул муну менен токтобой дагы уланталы жаштар. Силерге дагы Allah Taala'm күч кубат берсин. Тапканыңарга береке берген болсун. Аллахумма раббана атина фид дунья хасанати ва фил ахирати хасаната ва кина азабаннар. Rahmetke ya. Allahu ekber. Hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bul baktıyor şu Canıga birinizde gerek karmanada? Daha birinizde. Jeğin yüzge neme kılsın? Baktap gelsin, ölsün. Juda yaxşı. Rahmet. Akjokta üy bolsun. Amin. Allahu ekber. Ana. Bu oldu. Ana. Barakallah. Selerge dağın, mana şu bilerge dağın. Mana şu bilerge. Jeğenim. Mana Kuda kalasa berdi sana. İyile var. Geç iyile var. Kuda kalasa köp alı jardımdardı veriyoruz. Adamlar ne kılıyor? Mana Kuda kalasa yer var, jur var. Mana deputattağın bir filip koysun. Mana men kısma kıstarma birinchiden şu klas taşı olmana suyungandan iylab turadi. Endi buga demilge ko'tarib 73-жылgılar Xudo kalsa şu ishga sebepkar bo'lib qoldi. Buga qo'shimcha sebepkar şu musulmon qul ukabizga, Muroza Tağamın oğlu. Eng cho'ng xizmat qilgan şu ukabizga cho'ng rozichilik bildiramiz. Berenglar. Mana eli yurtga rozichilik bildiramiz. Şu klas taşımızın uyni Xudoga yetgan ekan. Bugungi kunda mana to'yda kuba bo'lib o'tirasizlar. Xudoga shukr mana biladi demak. Mana bunda eng rozichilik bildirgan elga. Elge razı. Xudoga shukr el bor ekan, yurt bor ekan, şol uyni bitirib mana damlar bugun duasini berib kirib o'tamiz endi. Allah razı olsun sizlerden damla keldiğinizden. Hoş gelipsizler. El dep жүрөбүз şu elden aylansa bolot mana. Kılgan işlerin emgegi mana. Xudo kalasa karındaşı jeğinibizge bul esteligенди Xudo kalasa şunday adamlar işlegende. Tuğra aytdың, şu musulmon kulga men özümçe dua berip koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu musulmon neme, orzu kılulu musulmon kulga Allah Taala'm başıgı bakıt, işegi iyilik, imanlı salamatlık, jurtmunda jolu bolsun, jolu şıdır bolsun, tapkandarga Allah Taala'm bereke olsun. Baldarıdan alım-alımalar, hafizalar çıkan bolsun, kanday yaxşı oy maksatlar olsa Allah Taala'm bereke olsun. Uşunda işlegenlerin bardığın Allah Taala'm Haç saparga, umra saparga çakırgan bolsun. Eki dünya bahtuluk nasip kılgan bolsun. Amin. Allah. Barakallah. Bardınlar. Hadi bak. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Ya salattır. Terinizler. Memele. Jürgen. Diye koyttan mına ustalar ötkör ayağa.
Yakın oturun. Amin. Elhamdülillah. Allahu Ekber.